Paulan na naman. Malakas siguro to ulan na to guys. Yan o. Yan o. Palakas ng ulan na yan o. Kasi makulimlim o. Sa langit guys. Yan. Makulimlim o. Grabe. Malakas yung ulan yan. Pagbabagsak yan dito. Kumusta bay? Madilim masyado bay? Ilawan mo na yan bay. Malaki yung ulap dun bay o. Baka babagsak yan rito bay. Nako. Babaha naman yung palar bay. Yun o. Grabe kulimlim o. Pagbabagsak yan dito, grabe, baha-baha talaga to. Ano yan, Beng? Babaha-baha talaga to dito. Pag ano, pagbabagsak yan, oh, malamig yung hangin, oh. Dilim pa yun. Ang dilim. Umaambon pa naman, yun. Lumiwanag na rin si Bay dyan.